O'n i'n dod allan o drws sydd yn mynd â ni i gefn llwyfan yn fan hyn wan, a mi nes i sbio fyny. A welwch chi'r ffordd fawr yn fyna fo'r ceir. Yr A47 dim di hwnna. Dwi di teithio ar hwnna ganodd o weithio a mynd a dod i gair dydd. A nath o'n hynny fi allan o'r bybl ma'n syth. Nath o'n atgoffa fi. Byddai nôl ar y ffordd yna fori. Ar ôl i'r Eisteddfod morffan, a mi nath o ddyrstio'r bybl, a mi ydan ni wedi bod mewn bybl, achos dyna di'r Eisteddfod. Mae o'n fybl o Gymreigtod, ac o ddiwylliant, ac o gelf. A nes i feddwl, tro nesa, byddai'n teithio ar y ffordd yna, a bob tro ar ôl hynny, byddai'n sbio draw ar barc Ynys Angharad. A fyddai'n deud, dwi'n meddwl, dyna lle oedd Eisteddfod Rhondda Cynon Taf. Yr Eisteddfod ora erioed.